Yes. Selamat hari Minggu, mahadihita ruas ni hurian itu hata, nuaing masuk mahita tu minggu jubilate. Tapuji matu hata, marende mahita sian buku ende 502 ayat sada saat rodi ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Marolop-olop tu debata maho ale sandok tanoon, endehon hamu ma hamulion ni goarna, marmulia bain hamu puji-pujianna. Dok hamu ma dok debata, tung nasokal do akka pambahenanmu,
Binahen nihina timbul ni gogom, ikon marsong batuho aka musum. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok mauliate dohami tuho, ala ditaluhon ho do dosa dohot hamatean marhite-hite hamamatemi. Ala disondangi ho tanoman nami, asamar pakirimon nama ngulu hami, ala niha heon mi. Dang pola bema biar hami mida hamatean, ai ho do ulu nami, ruasmu do hami. Di pautsat ho do hami sian ha holomon tuhati uron, sian hamatean tuhangoluan. Atong pargogoi mahami mamuji dohot mangoloi ho ari-ari. Pasangapon ho di bagasan ha porseo na mangolu, pai masahat tu lambungmu. Amin. Marende mahita sian buku ende 187 ayat sada dohot ayat 2. Tangyon hamu ma patik ni debata, imanatar surat di patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu. Manang aha na di banua ginjang, dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aik na di toru ni tano. Yang go tungga bisi sombaon manang sioloan. Dia do lapatani i odo. Ikon di habiare rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asadang jadi iba marsom batu sombaon, manang tugana-ganaan, mangido hangoluas siani. Jaladang jadi oluan begu, manang ulpuhan ni hadatuon. Jaladang jadi pos roha di ugasan homitan. Ima sahatna. Atong rap magido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogo imahami,
mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Marende mahita sian buku ende 160 sada ayat tolu dohot ayat 4. Tatopoti madosa tatu debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan para siroha nasumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa nadangolon, roh tujoloni habangsa habadionmi. Manopoti jala mengangguk kondosa nami. Mancai jojot huarsai hami ho marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambahenan nami naroai. Dang hu haholonge hami sia nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, dang doson diri nami hubain hami. Di baheni tama dori masanmu jala uhumanmu hami tuhamatean saleleng ni leleng nai. Alai nama paurs mahami nuaing tu asi ni roham nagodangi. Mangidosia nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna. Sai urupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus. Anak kaholongan di roham si panguluhami, dohot alani goarmu nabadiai. Ale Tuhan, sai asi maroham dihami, halak nadangolon. Amin. Baga-baga di debata taringot tu hasesaan ni dosa. Humopkop hita gabe dosa do ibadah nasotu manda dosa di bain debata. Asa gabe hati goran di debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digincang. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 655 ayat sada. Yesus Tuhan
Oh Tuhan, tunggu maaf. Oh Tuhan, tunggu maaf. Ku hirup hati ingani Allah. Sonang dia Hatani debata gabe turpuk epistel di minggu ta sadarion, imanatar surat sian pesamen 20 tolu, ayat sada sahadro di ayat onom. Tajahama marsingkat soring. Ende sian si Daud, Jahobado si parmaan au, dang tagamon hurangan au. Di pasabam doro haku, ditogu doau di dalam hati goran alani goarnai. Odo mandungani au tukotmu do batahim mangapulia. Hodo manutup meja di joloku marodopon akka musuku. Dimiai hodo uluku suksuk do panginumaki. Dan basa dot asiniroa mangihut il au salilingau mangulu. Jaladung mulak au musuhaku mabasami Jehovah saliling melenda. Ido sahatna martua do akka na tumangihon hatani debata jalan na upeopsa. Amin. Marete mahita sian buku ende 210 sada ayat sada dohot ayat 2. Tuhan Yesus di parmaan, biru nado. Yesus Lord di horohaku, saihu tolongku ho, saihu tolongku ho, saihu tolongku ho. Yesus Lord di horohaku, saihu tolongku ho. Jumpa masa soribaku, jumpa lampul hogogo. Ia bongkas biuida, saihu tolongku ho, saihu tolongku ho, saihu tolongku ho. Dia bongkas biuida, saihu tolongku ho. Taha tindakon maha porsiao tai, songona hina tindakon didonganta saha porsiao di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumopa langit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon si Maria, na gabe-gabean sianton di parbadia, andorang soha bubuhan. Ido tuhata, na tumau na bernit di pengau manisilatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua-tua banua toru dung ditanom, na mula mangolu di ari patoluhon, na manai tu surgo, lahundul tu siamun di debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana paima molosogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akka nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tai namadok, mula mangolu dosogot daging di halak naong mate,
dohot yang uluan na sora sudah. Amin. Tabege matikting nama sa di minggu ta sadarion. Tikting namasa diurietta sa minggon. Perhalado hakabe serpong pasahaton. Selamat hari Minggu. Jala selamat madohoti permingguon di bagas joro. Doho napatupahon permingguon di bagasta ganup marsada-sada. Laos huhutma pasaton nami sian perhalado selamat ulang tahun. Turuas ni huria na ulang tahun. Ari hatu tubuh dohot nama ulang tahun parsaripeon di mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu tuhata mahita salhutna. Titik perjulu. Guarni mingguta ima minggu jubilate. Sadarion minggu 21 April 2024 masuk mahita tu minggu jubilate. Jubilate lapatanna marolop-olop tu debata ma ale sadok tanon. Sian pesalmen onoplonom ayasada. Topik minggon ima Yesus do parmahan nadinggan atau Yesus gembala yang baik. Paduahon dakdanak na tubuh. Di hari Jumat 12 April 2024 nungga di basa-basa tuhatta sadada danak bawa tu keluarga Niels Andrew Pardede inang Cynthia Yohana Maria nadabdab. Nomor register 1126. Sian uik kanan. Ipas do danaki nang naturasna. Patuluhon. Tikting perbogason. Tikting peduahon. Neng majalo pasu-pasu perbagason ima. Ronald Halamuan Pasaribu. Ruas ni HKBP Raumangun. Resort Raumangun. Yanakon ni Amang Sintua Washington Pasaribu Nahinan. Inang Tiana Bor Hutapea. Dohot Melda Ameida Hutajulu. Ruas ni HKBP Serpong. Resort Serpong. Boru ni Amang Edward Hutajulu Nahinan. Inang Neti Herawati Boru Pangaribuan Wik Betel. Pasu-pasu perbogason di Patupa di hari Sabtu 27 April 2024 pukul sia WIB di Raumangun Resort Raumangun. Opat. Berita about Niroha. Di hari Sabtu 20 April 2024 nunga di alap tuhata Amang Elius Halamuan Dolok Saribu. Tutup umur 52 tahun. Nah hinabaluhon ni inang Inge Malisa Marpaung. Tinggal di klaster Miseria 10 nomor 10 sia Gading Serpong Wik Ebenezer. Tatangyak koma asa dia polituata sude keluarga. 5. Periodisasi HKB Serpong. Di hari Selasa 10 April 2024 nunga di Patupa rapat periodisasi di HKBP Serpong. Susunan fungsionaris HKB Serpong 2024-2020 dung periodisasi Boy Mata Ida di Tikting naung disagion marhite grup Ganup Wik. Onom. Pakubasion pertangan Wik. Perhalado manosoi sude ruas ni huria di Ganup Wik. Asa dihaburjuhon madhoti pertangyangan Wik. Songonoma hatutuan pertikian di pertangyangan di Ganup Wik. Hari Rabu tanggal 24 April 2024 ima di Wik Betani. Nama jabui ima keluarga Makdin James Simamora Retian Marbun. Keluarga Gordon Tupak Pardosi, Inang Tina Meliana Trice Sidabutar. Keluarga Nyonya Butar-Butar,
Lince Juniati na 70. Keluarga Jetro Parapat inang Meti Nenti Siahan. Diwik Efrata nama Jabui. Keluarga Freddy Leonard Hasudungan Samosir inang Rina Hotmarida Sipayung. Diwik Judea nama Jabui. Keluarga Maraden Baturuan inang Eva Kristi Napitupulu sekaligus Mangapuli. Diwik Kanan keluarga Situa Edison Nababan inang Hotmaida Dolok Seribu. Keluarga Yandiho Enrico Nababan inang Teti Deborah Seragi Sidaputar. Hari Kamis Diwik Galilea keluarga Rinson Hodi Huta Soit Maria Lestari Siagian. Keluarga David Jimmy Perdede inang Yuli Marpa Huta Soit sekaligus Pangapulion. Diwik Sion keluarga Sintua Budiarjo Siombing inang Naijo Pasaribu. Diwik Bethesda Pertangan Sel Amos keluarga Sahat Martogi Samora inang Irma Marbun. Sel Gideon keluarga Calon Sintua Tarida Perulian Siahan inang Yunika Tampu Bolon. Sel Elia keluarga Henry Anton Donald Purba inang Leni Berliana Panjaitan. Keluarga Benli Nevada Tobing inang Elisa Paulina Panjaitan. Pitu. Akka ulaun ni HKBP Serpong nanaing patupaon. Latihan kor NHKBP di Patupa di Ganup hari Jumat pukul 10.30 WIB. Maringanan di ruang ibadah lantai 2 HKBP Serpong. 2 subuh naing di Patupa dari Sabtu 27 April pukul 5 WIB. Maringanan di ruang sermon HKB Serpong. Nama Jabui Ima Wik Patmos, Wik Bethesda, dan Wik Judea. Walu. Urut ni rapot perhalado pertohonan HKB Serpong taringot tu priorisasi fungsionaris HKB Serpong. Merperdomuan tu priorisasi fungsionarisi patu paun nihuriat tama na perjolo rapot perhalado para tahun do sekretar Surya songoninang bendahara Huria na terpilit ima dari Sabtu tanggal 20 April 2024 pukul 7 maringanan di sekretariat HKB Serpong ima nalau memilit ketua perhalado para tahun. Rapot Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dohot Dewan Diakonia na terpilit dari Minggu tanggal 21 April 2024 pukul 20 WIB. Maringanan di konsistori HKB Serpong. Ima nalau memilik ketua Dewan Koinonia, Marturia, dohot Diakonia na baru. Tolu, dung sidung terpilit ketua Dewan Diakonia, Dewan Marturia dohot Diakonia na baru laos dulu tima patupahon periodisasi seksi-seksi di tonga-tonga ni Huriata. Jala rentang waktu patupahon periodisasi seksi di Huria ima nama muka tanggal 22 April 2024 sahatu tanggal 3 Mei 2024. Opat, patupahon ni Huria ma audit dalam rangka serah terima fungsionaris naleleng tu fungsionaris na baru di hari Sabtu tanggal 27 April 2024 pukul 10 WIB saat tuna sidung. 5. Patupau ma acara serah terima fungsionaris di hari Selasa tanggal 30 April 2024 pukul 20 WIB maringanan di ruang sermon Perhalado HKBP Serpong. 6. Patupaun ma pelantikan fungsionaris baru dohos sudah seksi-seksi ni Huria
di hari Minggu tanggal 5 2024 di kebaktian Minggu pukul 10 sada. Songonima suara yang tikting sadarion aturangan na pumapit taringot tu akka berita tikting doho tikting parhepengon boy ma taida ditikting naong disagyon diwa grup week kita. Maulate marsanga matuhan di kita salutna. Marende mahita sian buku ende 750 sia ayat sada dohot ayat 2. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti yakate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria nahinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Hata ni debata nagabe turpuk jamita di minggu jubilate sadarion. Ima natar surat di Evangelium ni si Yohanes bidu 10 ayat 10 sada sahat rodi ayat 10 walu. Yohanes 10 ayat 10 sada sahat rodi ayat 10 walu. Songonon ma didok hatan itu hata tapai hutihut ma di bagasan rohatna. Parmahan nadenggad do angguahu. Disiahon parmahan nadengganido hosana humokop akka biru-biruna. Alayanggo na niupaan. Naso parmahan situtu. Naso napuna biru-birui. Diida pero babiat. Ditadikodo biru-birui laho maporus. Gabe di soro babiatima biru-birui jala di passerakon. Ay si pangagaji do ibana naso sumarihon akka biru-birui. Ahu do parmahan nadinggan. Utadda do akka nadiau jala ditadda nasida doau. Songon amai na tumadaau jala au tumadda amai. Jala huseahod do hosaku humokop biru-birui. Adong dope akka biru-biruku na asing na sosian baraon. Ikodoho do akka ito gihonokku. Tangi honon nasida do suaraku. Dungi gabe sada punguan mai jala sada ma parmahan. Alaniodo ubahe dihaholongi amayau. Ala hulehon hosaku. Asa jaloku imuse. Dang adong nama buati sianau, sian lomok kudui hulehon. Namarhuaso doahu mangalehon. Namarhuaso doahu majalo muse. Ima patik nahujalo siad damang.
Ido sahatna. Hamua kadongan na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhata. Topik taringo tu Yesus parmahan nadinggan. Dan gabe hal na asing be dihita. Jala topik taringo tu Jehovah si parmahan gabe topik na selalu dihasiholi, dihalomohon akan aporsia. Alaya kamanginang molo ta bayakod do uju didok Yesus ahudo parmahan nadinggan dia do paniaka halak Yahudi dohot halak Parise ujui dan apala mura atusata jala jaloota padohan ni Yesuson. Termasuk hal na oksimoron manang makna kiasan na martok tangad do na pinasaha ni Jesusi gabe maol halak marhatopoton manang majalo taringot tu hadirio ni Jesus songon parmahan naringgan. Buasa hudok kon maul tarjalo. Ala memang kehidupan ni sahalak parmahan ujui dicapdo songon ngolu na barbar. Ngolu na sotaratur. Ngolu na apala dipandang sebelah mata toropan halak. Ala sahalak parmahan ujui ngolu na nomadeddo. Ikon marpidda-pidda do ibana mangyahi adaran na bidang, mangyahi aik, mangusung-usung mabuan-buan, manogu-nogu akador biana, tuinganani. Ido baina kamanginang molo taingot takas marhite barita hatu tubuh ni Yesus, tongon di adarat donin naka parmahani, mabuan akabiru-biruna. Bahkan jodoh dianggap ngolu ni sahalak parmahan ujui, ngolu ni halak na tarkoras. Buhama mengadopi alam bebas. Buhama mengadopi alam nagok akatan tanganna. Dan rikot akka aturan di son. Jadi gabe gubadangado halak memandang rendah, memandang sebelah mata sahalak parmahan ujui. Bahkan sahatu partikian nuaing akamanginang di sekitaran ni Timur Tengah adonggo sada suku na nomaden na memang sian latar belakang Hajahudion ima suku Bedouin na ulaun na marmahan marpidda-pidda dangadong inganan manang hutan asida nahot. Alai dianggap bonasida termasuk gabe sahira kasta na terendah di golongan ni halak Yahudi. Ala ulaun nasida parmahan jala jojot manako ulaun na mangarapus mengandalkan kekerasan. Amanginang bayakok kamu majolo molo stigma nasongoni nunga tubuh di bagasar rohani halak hape roh Yesus madok ahudo parmahan nadenggan. Dia do nadenggan na hape anggapan secara umum taringo tu parmahan ngane negatif. Sehingga godanggo halak naso apala majakon majalo padohan ni Yesusi di zamanna. Dang tarajalo nasida padohan ni Yesusi songon parmahan nadenggan. Dumpe di partikian nuay nga kamanginang boy mura tarjalohita lapatan manang pangatusion nanidok ni Yesus. Molo didok parmahan berarti sahalak na manguluhon biru-biruna, na mabuat biru-biruna,
asa dapotan mangan, asa dapotan hanguluan, dungi mangalinggomi majaga nasida asa unang marmara. Ima ulaun ni parmahan. Hamua kadongan molo ta perbandingkan muse taringot tu ulaun ha parmahanon ujui dohot nuaing ipe aduldo berbeda. Daku boto adong dong aku di huta ujui di tahun nahya marmahan. Alai molo di hitaan di hutata molo marmaha korbo rupani parmahani di dia do. Ipudi. Itu kan? Mabual lobut. Dungi molong namani bil dalanna di lobut. Berang. Siamudo inna. Ido dalanna mangarahon mabuan biru-birui tuinganan na tinuju nasida. Alai molo parmahan di daerah Timur Tengah, di Jazirah Arab, di Israel, parmahani di jolo do merdalan. Jala biru-biru nado mbangiuton. Ido bahen di kidung jematai gembala yang baik bersuling yang merdunina. Ido ban gabe marsulim maredei maulaun parmahan ai di BG-BG biru-biru neido dorbia neido jala ima di paihut-ihut mangeahi inganan adaran nabidang dohot aik natio asaboy na sida majapal di si dapotan hanguluan. Jala toktong do di parate-ate honi mololaw masuk hadang nga dibilangi do di jauh do guarna macai ramot do nasida di si. Hamua kadongan songoni do ulaun parmahan nanaing odol honon ni Jesus marhite turpukta sadarion ubahin na di dok ibana ahu do parmahan nadinggan. Hamua kadongan surau dope di partikian wang hita marhato poton pabua Jesus do namar mahani ngulut. Jangan-jangan banyak orang yang justru menganggap rendah ulaun gembala nakin. Gabe dang olo maparhato poton marsidariaton dang tikos ulaun ni parmahanon nina. Atau juga barangkali dengan segala macam dinamika yang terjadi dalam kehidupan kita, banyak orang yang tidak lagi mengakui bahwa Yesus do namar mahani nguluna. Uju susah ibana, idea do Tuhan. Dang ditogu hoa tuinganan nadinggan, tuinganan natabo. Buasa di pasob hoa mapar Tuhan, dang dapotan hanguluan. Karena memang pandangan kita, pikiran kita, kecenderungan kita tentang ulaun paramahan. Holan sebatas persoalan makan minum, persoalan jasmani sabing. Hape taida maka manginang. Odonani odolhon ni Yesus pabua dada holani parmahan nadenggan naolo maniaho dirina humokop biru-biruna. Yang mau mengorbankan nyawanya, hidupnya untuk domba gembalaannya. Asa molo di Yohanes 10 ayat 10 sada 1 10 waluon dang mangodolhon pabua jolma parmahan atau pendeta parmahan situa parmadang alai Yesus nagabe parmahan isedo dorbiana isedo biru-biruna hita saluhutna do odo fokus nitur puhon. Bagaimana setiap orang yang percaya mengamini dan mengakui tentang penggembalaan Tuhan dalam setiap hidupnya. Unang biadong naganggu. Di parmahanion ni Tuhani di bagasan ngoluna. Unang go misalna molo di bagasan parukilon manang hasosahon Peter Madok dangbe di parmahani Tuhani ngoluta. Atau juga ketika masa jayanya, ketika masa hebat-hebatnya. Oh bukan karena Tuhan, tapi ini karena usaha kekuatanku. Dang besongoni. Alai naing oku honota. Pabua molo boy hita nuaing.
jongjong, marpungu, di bagas joron itu hani. Itu semua karena penggembalaan Tuhan dalam setiap kehidupan kita. Asa naing dohonon ni ganup jolma, ganup akana porsiado nuaing akamanginang. Pabua isara ni songonau, naing mangiahi 50 tahun ma umurhu. Dohonokku ma, nga 50 tahun. Debata marmahani ngoluku, gabe sahalak padita au. Ikon hamola tehonokku may. Jala ido na yung dohonon ni ganup palak, nga salelengon di parmahani Tuhani au gabe songonon. Na ikon okuhonot tado akamanginang. Jala marhite turpuhon, naing tapataridahon tutu, ahado hataridaan ni, naung di parmahani Tuhani hita di bagasan ngoluta. Molot di turpuhon takas, marhite-hite, na di paadar Yesus ahudo parmahan na denggan, dang parmahan na kawe na macam-macam na ibana. Berbeda doh na asing. Bahwa parmahan na denggan na olo maneaho dirina. Parmahan na denggan na manada sude biru-biruna. Jala biru-biruna manada ibana. Parmahan na denggan ima na mabuan biru-biruna tuinganan na tinuju asa denggan. Hamo kadongan lausido na hurok nakin. Ise do pehita nama parhatopoton paboa na so debata na so Tuhan Yesus na marmudu nguluta. Ise do pehita na madok paboa na so dohot ibana dihokop Yesus nguluna. Unang atong ala na mungkin bergumul hitan waing gabe so tapar hatopoto ni. Unang atong ngolo gabe ala ni na dung maju hita gabe tapar suada parmahanyon ni Tuhani hita di ngulut. Urian na hinahulongan ni Jesus Kristus. Tadda ni natutusitutu Jesus marmahani nguluta na parjulu. Taingok ma. Ala Jesus do na mardalat di julota. Mabuak kita tuinganan na dinggan. Totu ibana do ihut tonota tutonga-tongani di sepanjang perdalanan nguluta. Unang beadong namapar. Unang beong nararat. Unang beong nalilu. Napaduahon. Ikon haposata do. Taringot tu panarihonon ni debata. Disadok perdalanan ni nguluta. Unang beong ganggu hita kamanginang. Tahapor siyay ma. Haru hosa dilehot Tuhani humokop kita. Lama akan asingi solehonon na dihita. Ingot kita tujuan ni sahalak parmahan mabahin marhasonangat do akador biana. Jala hataridan ni ikon marparbuin na ringgak kita songon hataridaan ni parmahanyon ni Tuhani. Napatuluhon taingot ma. Molo sahalak parmahan na ringgan, ditadda do biru-biru na. Jala biru-biru nai manada ibana. Ditangi do suarana. Amanginang, yadwadong huboto sahalak ama 12 anaknya. Jadi, olodo bama mungkin hampir tiap tahun ratu bonati. Jipa dodot hampir mirip musema buhina do perdagingon na. Jemolo majuak kagelengon si pata ulu lupa. Ho osujo situ garmo inna. Ngalupa guarre gelengnya. Wita he. Ay bu harus 12 do pe ngaulo. Hape bayak ok kita ma. Sedia torok ma biru-biru na pinarmane sahalak. Alay boy diingot guarna. Apalagi tuhatay. Say torop akka dorbiana hitaon. Alay pos marohata. Diboto, ditadda do saluhuk na hita. Jala diboto do hana masa di bagasan nguluta. Nuay suku-sukun na tatadda do ibana. Tatangi do suarana. Manang holas suarata do naing tangi honon di parmani. Hape suarana da ngolo tatangi hon. Ima paranungan marhite turpuhon.
Asa marhite harorota di bagas joroon dalan manangihon suara ni biru-biru itu. Manang suara-suara na asing go na lomar rohata martibak ke suarana. Alay saya unang mati. Saya unang molotung piadong na suapala parduli di jamiton waing gabi holan naman yung penpon na bertobat lah tatangi yung majolo suara ni parmahatan waing. Ido ning dohonon natong. Boy do lalap palak toy ma kesempatan do molo marjamita ba mapadok may si paditain na kan. Dang padita na makatay alay tuhatay do tarajumi molo di bagasan parminggon. Naman ang ihon hata ni tuhata do hita akamang di parminggota. Asal boy putih hota asal suara ni tuhata do parmahanido na tatangihon nalau manogu hita asalam dinggan parngolota. Jala tayo nga Oma napapos rohata. Molo Jesus songon sahalak parmahan na dinggan. Iba na do na punahita. Dangadong naboy mabuati nanggo sahalak te. Asa unang ganggo rohata. Dang boy tarbuat niya manang ahape siyan adopan ni Tuhani. Molo saleleng marsihohot kita di adopan ni Tuhani. Asa marhite turupuk jamita sadarion odo ojahan ni jubilate ojahan ni olopolopta ala Jesus nagabe parmahan ni ngolutta ganup marsada-sada posrohata mardalan di bagasan ngulu nadinggan hita songon na ni dok ni parpesalmen di pesalmen 27 buanon na tugon na hita tuadaran tujapalan na lomak tuaik na tiyo nang pe godang akka hamaulon nang pemardala di ruralinggo manne hamatian alay tukot dohot batahin itu hatay na marorot na majaga hita asa unang agiyaha. Ala ni tapapos rohata mauliate marohata ala nunga dohot hita. Gabi dorbian ni Tuhani biru-biru ni Tuhani naung ni hokok mamarhite mudar na nabadiyay atong ibana ma nagabi parmahan nadinggan di sadok nguluta. Amen. Martangiang mahita. Mauliate madihuwali Tuhan. Nagabe parmahan na dinggan di bagasan ngulu nami. Hutangi hami, jala hutadda hami masoaram tutu di bagasan obason di minggu na badiyaon. Alahodo na makokop kami, na mangaramoti hami, na marmudu hami, na manugihok kami tuinganan na dinggan. Jalan nama jaga kami aso nang marmarahan. Tuhan mau lihat madiho. Saya toktong matugu-tugu jala iring-iring kami. Parmahani ngulu nami. Unang adok kami nalilu. Mapar. Unang adok kami di parsurage. Di parserakko na kababiat. Asa toktong tinggil suara nami. Alatakas suboto kami. Di tadahodo hami ganup marsada-sada jala di botohodo akana masa di ngulu nami jala toktong di parmuduho hami odo suara ni ulupulup las ni rohanami di minggu jubilati sadarion asa manoktong matutudinggan ni basam payuti hutami sa liling mangulu hami Tuhan pasu-pasu hami di ngulu namion tarlumobi ma saluhut na karuas ni huriam. Tung takasma parmahanyon mo di ngulo nami. Na mga ramoti hami di akkaulaon jalan na mangubati akka na mabukang akka na marsak asa marhamalumon. Mangurupi akka na ganggu asa unang gabi lilo. Tuhan mauliate madiho ala marture saluhut na kapagkubasyon nami dito nga ni Huriamon. Urupi paso-paso ma saluhut na nahurancang husak kapi hami. Asalam hebang at kahamulyon mo. Marsanga maho Tuhan di bagasan Jesus Kristus Tuhan namin. Amen. Hurian itu hata tapapungu ma peliata laus ma maredehita.
Tatangyakon mapiliata tuado panidebata martangyang mahita. Ale debata ama namin na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehol-lehon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Kupasahat kami masian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Sa jalo magabi uap na khusus di julum. Paso-paso may jalaramoti. Asa ho parhasya kami pilihanon. Pati buluhon harajaon mo tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadami godang ni silehon-lehon mitu kami. Asalam gir-gir kami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana Alea manamin na di banua gijang say pinorbadia magawarmu, se Roma harajonmu, se saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarun hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ayo. Mulak mahamu di bagasar dame jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaur honma damena tutodim. Amin. Amin.
lanjut sore nanti Pak.